Ka ʻosi eni ʻi ʻEkisoto, lēsoni hono fitu eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu e talanoa pule ʻo e tohi ʻEkisoto, koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻe tokoni ke mou teuteu ke tau sivi ʻapongipongi, ē? ʻAi pē tau sivi ʻapongipongi he 6, pea mou lelei pē foʻi houa ʻe 3, pea mou lī mai, ē? Ko e talanoa pule, ko e talanoa pule ʻo e tohi ʻEkisoto, ko e mei he nofo pōpula, ʻEkisoto vahe 1, vahe 2, ki he nofo mo e ʻOtua he vahe 40, ʻa ia te tau sio ki ai he ʻaho ni, ʻo fou atu he Lami Pāsova, ʻi he ʻEkisoto vahe 12 ki he vahe 14. ʻA ia ko e talanoa ʻuluaki ko e nofo pōpula ia. Ko hono fetongi taipe. Manatuʻi ko tautolu kau pōpula angahala, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu. Ko ia ʻoku angahala ko e pōpula ia ʻa e angahala. Ē? Ko e tokotaha ko ē ʻoku fai angahala ko e pōpula ia ʻa e angahala. Ē? Ko e Sione vahe 8 ia. Everyone who commits sins, kae kehe. ʻA ia ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu, te u fakaʻamu, pea te u ʻeke atu ʻetau sivi ʻapongipongi. Ke ke hanga ʻo fakamatala mai ki he talanoa pule ko ē ʻo e tohi ʻEkisoto. Ko e meʻa te u ʻamanaki ki ai. Pea kiʻi fakamatala mai pē, talanoa ʻuluaki ko e nofo pōpula, talamai ʻe Sīsū tau pōpula, tau pehē ki he angahala. Talanoa ua ko e veteange ia mei he pōpula. ʻA ia talanoa talamai ʻe Pita kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke fai ʻaki hotau huhuʻi ha meʻa ʻauha, ha siliva pe ko ha koula. Ka naʻe fai ʻaki hotau huhuʻi ʻa e toto ʻo e Lami taʻeʻila mo taʻemele, ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e talanoa hono ua ia. Talanoa ko ē honau veteange ko ē ʻo fakafou he Lami Pāsova. Talanoa hono tolu leva ko hono tataki kinautolu ʻi he toafa, mo hono tauhi kinautolu ko ē ʻi he toafa, manatuʻi naʻe ʻange ʻenau mā mana he pongipongi kotoa pē, mo ʻenau kueili he efiafi, pea naʻe ʻi ai mo e vai naʻe fakapuna mei he fuʻu maka, ka nau inu ai he toafa. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ko e ʻoua te tau hohaʻa ki ha meʻa te ne tauhi kitautolu, kapau ne tauhi ʻe ia e fanga manupuna ʻo e ʻatā, pea mo e lile ʻo e toafa, huanoa ʻene tauhi kitautolu. ʻA ia, ko e fuʻu fonongaʻanga ko eni toafa, palōmesi mai hotau ʻOtua te ne tauhi kitautolu he fonongaʻanga. Ē? Talanoa tolu leva, ko e fetaulaki ia ko ē mo e ʻOtua, ko ʻenau fetaulaki ko ē ʻi Moʻunga Sainai. Manatuʻi ʻenau fetaulaki, foki ʻenau fetaulaki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku tauhi ʻaki e siasi ʻo e ʻOtua ʻene folofola, ʻa ia ʻoku lau ki ai 2 Pita vahe 1, veesi 19 ki he 21. ʻA ia foki ʻe Pita ko e lea fakapalōfisai kotoa pē, hangē ia ha kiʻi maama ʻoku ulo he poʻuli, kae ʻoua koā kuo mafoa e ata pea ulo mai e fetuʻu pongipongi ʻi hotau loto. ʻA ia ʻoku ou tui ko e ʻuhinga, ki he ʻaho ko ē hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau ʻilo ko e palōfisai kotoa pē ʻi he Tohi Tapu, ko e ngaahi meʻa naʻe takina kinautolu ki ai ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻenau fetaulaki ko ē pea mo e ʻOtua, ʻo ʻange e folofola ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. ʻOku mahuʻinga kiate kitautolu ko e folofola ʻoku fai ʻaki hotau tauhi kitautolu mei heni, kae ʻoua koā kuo mafoa e ata ko ē ʻetau feʻiloaki mo e ʻEiki ʻi heʻene toe hāʻele mai. Talanoa hono nima leva, ko e palani ia ko ē nofoʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻa nau palani ha feituʻu ke ʻafio ai e ʻOtua ʻi honau lotolotonga. Ka ʻoku ou pehē ʻoku fakakakato e foʻi talanoa ko ia, ko hono fetongi taipe. ʻA ia foki, ko ʻetau founga, ʻetau ngāue ko e vete, ko e fakataipe e ngaahi talanoa ko ē Fuakava Motuʻa ʻi ʻEkisoto, ko e fetongi taipe eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe Kalaisi. ʻA ia ko e fetongi taipe, ko e instead of the type, ē? Ko e type ʻi he Fuakava Motuʻa, pea ko e anti-type. Ko e anti-type, ʻoku ʻuhinga ko e against the type. Type. He ngāueʻaki e foʻi anti, preposition anti he lea faka-Kalisi ʻo ʻuhinga ko e against, pea ko hono ʻuhinga ʻe taha ko e instead of. ʻA ia ko e foʻi ngāueʻanga ko ia ko e ʻuhinga. ʻA ia ko e fetongi taipe. Ko hono fetongi taipe ko e palani e nofoʻanga ʻo e ʻOtua, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻImanuela ia. Ko e kiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Talanoa hono ono leva, ko e angahala ia ko ē ʻa ʻIsileli, ʻenau tauhi ʻaitoli. Pea talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Kolinitō vahe 10 veesi 6, naʻe hiki tohi e ngaahi meʻa ko eni, ke fakatokanga kitautolu ko e fakataipe ʻo e ngaahi meʻa ke ʻoua te tau fai. Telia naʻa tau tō ki he tuʻutāmaki ʻo hangē ko kinautolu. Pea ko e talanoa fitu leva eni ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, ʻa ia ko e talanoa e nofo ʻa e ʻOtua mo hono kakai, ko e fokotuʻu eni e tēniti ʻafioʻanga ko ē naʻe palani, pea hifo leva e sikaina ʻo e ʻOtua ʻo ʻafio. ʻA ia, kiate au ia ko hono kiʻi summary pē ʻo e meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e hoko ʻa e folofola ʻo kakano, talamai naʻa tau mamata ai ki hono lāngilangi, ko e lāngilangi ʻo e ʻAlo ko e tupuʻi ʻOtua. Ko e ʻAlo pē taha ko e tupuʻi ʻOtua. Fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Talamai ʻe Hepelū vahe 2 veesi 14, naʻe pau ke ne ʻai kakano mo toto, koeʻuhi kae lava ke pekia maʻatautolu, ke fakatauʻatāina kitautolu mei he nofo manavahē ki he mate. Pea ko Ngāue vahe 2 leva veesi 1 ki he 3. Talamai ʻoku nofo mo kitautolu e Sikaina ʻa e ʻOtua, hangē pē ko e fakaʻosi ko eni e talanoa ʻoku tau sio ki ai. Ko e nofo ʻa e Sikaina mo kitautolu, tatau ia mo e nofo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo kitautolu. Hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo ia mo kitautolu. Sai, ʻa ia ko e talanoa fitu eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Naʻe kamata ʻaki e vahe 35 ki he vahe 36, ʻa hono teuteuʻi ʻe Mōsese ʻa e kakai ki he langa ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga. Ko e ʻuhinga ia ko e liliu ia ko ē ki he tēniti feʻiloakiʻanga mo e tāpanekale. Ko e ongo foʻi lea kehekehe pē ia ʻi he Hepelū. Ko e tēniti fetaulakiʻanga ko e ohel moed. Ē? Pe ko e tēniti ʻo e fakamoʻoniʻanga. ʻA ia ko e literal translation e foʻi meʻa, ko e tēniti ʻo e fakamoʻoniʻanga. Ko e tēniti ia naʻe tuku ai e maka ko ē fakamoʻoni, e fuakava ko ē naʻe tohi ai ʻa e fekau ʻe 10. Maka tohi ko ē naʻe ʻai ʻe he ʻOtua. Ko e ohel moed, ko e fatongia lea ʻe au ia, ko e tēniti fetaulakiʻanga. Tau fetaulakiʻanga mo e ʻOtua. Pea ko e tāpanekale, lea foʻi liliu ʻa Molitoni ko e tāpanekale, ko e foʻi lea faka-Hepelū ko e mishkan. Ko e mishkan kiate au ko e ʻuhinga ia ko e ʻafioʻanga, ko e ʻapitanga, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ko e Sikaina, ko e lea fakapilitānia, ko e mishkan. ʻA ia kiate au ko e tēniti ʻafioʻanga ia. ʻA ia tau toki sio ki ai ʻanai, ē? He ko e langa ko e tēniti ʻafioʻanga, ko e kiʻi tēniti ko ē naʻe tuʻu ʻi loto mālie ko e tēniti ʻafioʻanga ē, pea toki ʻai hono fuʻu lotoʻā ʻi tuʻa. ʻA ia kapau te mou sio he ngaahi fakatātā pē ko ē ʻo e tēniti fetaulakiʻanga he toafa. ʻOku ʻi ai hono lotoʻā, pea tuʻu leva ʻi loto e tēniti ko ē, ko e tēniti ʻafioʻanga naʻe tuku ai ko e puha ʻo e fuakava. Kae kehe, ko e teuteu ko ē naʻe fai ʻe Mōsese ko ʻene ui ki he kakai ke nau ō mai ʻenau meʻaʻofa, ke langa ʻaki. Pea naʻe haʻu e kakai ʻo ʻomai ʻenau meʻaʻofa. ʻA ia ko e talaange ʻe Mōsese kiate kinautolu, fekau ʻe Sihova, mou toʻo meiate kimoutolu e meʻaʻofa kia Sihova, ko ia ʻoku loto lelei, tuku ke ʻomi e meʻaʻofa kia Sihova ke fai ki heʻene ngāue. Ka ko e fakakaukau ki he talanoa ko ē ʻa Sīsū, e tamaioʻeiki ko ē naʻe fai kākā. Ko e akonaki e foʻi talanoa, koeʻuhi naʻe sio e tamaioʻeiki ia ʻe mole hono tuʻunga, pea ne ngāueʻaki hono tuʻunga ke fakapapauʻi ʻoku pau e feituʻu ʻe iku ki ai hono kahaʻu. Sio ia ki he kahaʻu, pea ne ngāueʻaki e koloa naʻa ne maʻu mo e faingamālie naʻa ne maʻu, ke fakapapauʻi hono kahaʻu. ʻA ia ko e meʻa tatau pē ʻoku ʻuhinga ki ai e fakakaukau ko e ngāueʻaki e koloa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ke fakapapauʻi ʻaki ia hotau feituʻu te tau nofo maʻu ai mo e ʻOtua ʻi hēvani. E koloa kotoa pē ʻoku tau maʻu ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē, ʻi Luke vahe 19, 16 veesi 9. Ngaohi kiate kimoutolu e koloa taʻemaʻoniʻoni, ngaahi kāinga, koeʻuhi ka mou ka mate, ke nau maʻu kimoutolu ki he nofoʻanga taʻengata. ʻA ia ko e koloa kotoa pē ʻoku ke maʻu ko e koloa kākā he mole ia. ʻIkai te ke ʻalu mo ha koloa ʻe taha ʻo pekia. Ka ʻoku ʻuhinga atu e ngaahi koloa ko ia, koloa kākā ko ia kiate koe mo au, ke meʻangāueʻaki pē ia ke langa ai e nofoʻanga ʻo e ʻOtua mo fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻe ʻi ai hotau tofiʻa ʻi langi, tau faʻaki koloa ki ai. Naʻe lea mo e fiemaʻu ko ē ko e feilaulau loto lelei, ē? ʻA ia naʻe ʻomi loto lelei pē fānau ʻa ʻIsileli ʻo ʻomai meʻaʻofa. ʻA ia, ko e tui ko e ʻuhinga ʻa Paula ko ē ʻene pehē ʻia Kolinitō vahe 9 veesi 7. Ko e anga ko ē ʻetau foaki. Tau takitaha fakapapauʻi hono loto meʻa ʻetau foaki. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke toe fai ʻe homau siasi e meʻa ko ē ko e vahe ʻinasi. ʻO tau taki 100, tau taki 200. He ko e pehē ko ē ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fakatohitapu, talamai ke ʻoua ʻe puleʻi, ʻoua ʻe fekauʻi. Ka te ke tala pē ki he kakai ko e sēniti ʻoku tau fiemaʻu ki he meʻa ko eni, ko e 1000, pe ko e fiha. Mou kātaki muʻa ʻo lukuluku mai ke fai ʻaki ʻetau ngāue ko ia. ʻOku ʻikai ke tau toe vahe ʻinasi. Koeʻuhi ʻoku tau falala hanga pē ʻOtua ʻo ʻomai e meʻa lelei feʻunga. ʻA ia ko e ʻuhinga ē. Tangata takitaha, fokotuʻu ʻi hono loto, ʻoua ʻe fai mamahi, ʻoua ʻe fai koeʻuhi ko hono puleʻi, ko hono ʻuhinga ko e fakakouna. He ʻoku ʻofa e ʻOtua ki ha foaki fiefia. Ko e fakatonulea ia ko ē. Sai, naʻe fiemaʻu leva mo e kakai poto ke ngaohi e tēniti. Talanoa ki ai ʻEkisoto vahe 35 veesi 10, ke haʻu e loto poto kotoa pē kiate kimoutolu, ke ngaohi e meʻa kuo fekau mai ʻe he ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai e poto, fakakoloa ʻaki ʻa Pesalili, foha ʻo Uli mei he hako ʻo Siuta, pea mo e tangata taha ko ʻOholiapi, foha ʻo ʻAhisamaki, mei he haʻa Tani. Naʻa nau fakafonu ʻaki e poto ʻo e loto, ke fai e ngāue fakatufunga ko eni, ki hono fatu e ngaahi nāunau ʻo e tēniti ʻafioʻanga. Ka ko e pehē ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula ko ē, pea kapau te mou fakataha mai, ko e ngaahi koloa fakalaumālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu kotoa pē, ʻa e saame, pe ko e akonaki, pe ko e meʻa kehekehe, pe ko e. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai maʻatautolu, ngaahi mafai fakalaumālie ʻoku ʻomai maʻatautolu, ko e ʻuhinga ia ke langa ʻaki hono siasi. He ʻoku tau maʻu ʻe tautolu hono laumālie, ngaahi mafai fakalaumālie kotoa pē mei hono laumālie. Pea nau ngaohi leva e tēniti ʻafioʻanga. ʻA ia ko e tēniti nau ngaohi ko ʻene ʻi ai hono huʻu puipui holisi. ʻA ia naʻa nau hanga ʻo ngaohi hono huʻu puipui, ʻa ia ko e puipui eni ko ē naʻe lī mei ʻolunga. Ko e foʻi laʻi puipui ʻe tahataha, ē? ʻA ia naʻe pehē ko e nima mei hē, nima mei hē pea taha ʻi loto. Ke lī pehē ʻi. Lī mei ʻolunga, ē? Naʻe ʻi ai leva hono papa holisi. ʻA ia naʻe faʻa ke tuku ai e foʻi tēniti, naʻa na foʻi papa taki uanoa. Tafaʻaki fakatonga mo e tafaʻaki ko ē, pea naʻe ʻi ai leva mo hono ngaahi kahoki ke fakamaʻu ʻaki. ʻA ia naʻe fokotuʻu e ngaahi papa, pea ʻi ai leva e ngaahi foʻi kahoki ʻo fakamaʻu ʻaki e ngaahi foʻi papa ʻe uanoa ko ē, mo e foʻi papa ʻe uanoa ko ē, ē? Pea ʻi ai leva mo e fuʻu puipui ko ē naʻe ui ko ē ko e tatau, ʻoku fakahingoa pē ko e puipui vaheʻi. ʻA ia naʻe vaheʻi ʻaki ʻa loto e loto tēniti, ke kehe e potu toputapu naʻe tuku ai e puha e fuakava, mei he potu tapu. ʻA ia ko ē naʻe tuʻu ai e ngaahi ʻelemēniti ʻe tolu ko ē naʻa ku fakatalanoa ki ai, toʻomataʻu ko e tēpile māfono ia, toʻohema ko e tuʻunga maama ia, ʻi muʻa he fuʻu puipui, ko e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi, ē? Pea naʻe ʻi ai leva mo e puipui matafale, ke tāpuni ʻaki mei muʻa ʻa e tēniti ʻafioʻanga. ʻA ia ko e tēniti ʻafioʻanga ia, naʻe tuʻu ai e potu toputapu, tuku ai ʻa ʻaki ʻo e fuakava, e puha e fuakava, pea mo e potu tapu, ʻa ia naʻe fai ai e fai fatongia ʻa ʻĒlone mo e kau taulaʻeiki faka-Līvai, ʻaho kotoa pē naʻe pau ke nau hanga ʻo tutu e tuʻunga maama, ke ulo maʻu pē mei efiafi ki he pongipongi, naʻe pau ke fai e fetongi ʻo e māfono, ʻi he ʻaho hono ono kotoa pē, teuteu ʻaho tapu. Ka ʻoku ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu, ʻoku ne fakakaukau ke manatuʻi ko e tatau eni e fale moʻonia ko ē naʻe sio ki ai ʻa Mōsese ʻi he langi. ʻA ia ʻoku mahino tautolu ko langi, ʻoku ʻi ai hono maama, ē, ʻoku ʻi ai e meʻakai ai, ʻoku ʻi ai hono mā, ko e mā, ē, ka ʻoku ou tui, manatuʻi e talanoa kia Sīsū, ko e fuʻu kātoanga ʻa e ʻOtua ʻoku teu ʻi langi. ʻA ia ʻoku ou tui ko e mā ko ē he tēpile māfono ʻoku ne fakafofonga kiate kitautolu ʻa e mā ko ē, meʻatokoni ko ē ʻa e teuteu ʻe he kiʻi fuʻu kātoanga ko ē ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he tohi ʻAisea, ko e fuʻu kātoanga ko ia ko e meʻakai moʻonia, ē, ko e kakanoʻi manu mo e meʻa kehekehe, mo e uaine motuʻa, matuʻotuʻa te tau inu ai mo e ʻEiki. Ē, ko hono moʻoni ko e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke tau inu uaine heni, tau talitali, tau toki inu uaine he taimi ko ia mo e ʻEiki. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ko e feituʻu te tau inu uaine. Ē, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e meʻa ko eni ʻoku tau sio ai he tāpanekale ko ē, ko e meʻa tonu ke tau ʻamanaki ʻoku moʻoni ia ʻi langi pea ʻoku toe lelei lahi hake ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻi langi. Ko e fakakaukau ko langi, ko e meʻa lelei kotoa pē ʻoku tau fiefia ai heni, ʻe maʻu ia hē. Ka ʻe maʻu ia ʻo lahi ange ko e meʻa moʻonia ia. Pea te tau fiefia ange koeʻuhi te tau ʻi ai mo hotau ʻEiki foki, ke ne fai hotau tataki mo hotau fakahinohino. ʻA ia, ko e fakakaukau, ko e puipui naʻe vaheʻi, puipui matafale. Sai, naʻe ʻi ai leva e ngaahi nāunau e tēniti ʻafioʻanga ʻi heʻetau talanoa ko e puha fuakava, naʻe ngaohi ʻaki e ʻakau ko ē ko e sitimi pea toki ʻai leva e koula ʻo ʻaofi ʻaki mei tuʻa, e puha fuakava, manatuʻi ko e kiʻi puha, naʻe meimei mita 1.1 pē hono lōloa, pea 82 mita hono laulahi, tatau pē hono laulahi mo hono māʻolunga, ē. ʻA e kiʻi puha ko ē naʻe pehē ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ko hono funga puha ia. Naʻe ngaohi ʻaki e koula haohaoa, tuʻu ai e ongo selupimi. Pea ngaohi leva mo e tēpile māfono, ʻaki e papa sitimi. Ko e tuʻunga maama naʻe tuki e koula haohaoa, tuki ʻaki e koula tuʻunga foʻi sino pē taha. Ko e fakakaukau, talamai ʻe he tohi Fakahā kiate kitautolu ko e maamaʻanga ko ē ʻo e kolo Selusalema foʻou, ko e ʻOtua mo e Lami. Ko hono ʻikai ke toe fiemaʻu e laʻā mo e māhina mo e fetuʻu ai, he ko hono maama ko e ʻOtua pea mo e Lami, ko e maama pē taha. ʻA ia ko e fakataipe ʻaki hono tuki e tuʻunga maama ke taha. Naʻe ʻi ai leva mo e ʻōlita tutuʻanga meʻa namu kakala, ʻa ia ko e ʻōlita foki ʻoku tuʻu ʻi muʻa ko ē he huʻu puipui ko ē naʻe ui ko ē ko e tatau. Manatuʻi naʻa tau sio ki ai ko e tutuʻanga ʻinisēnisi, ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, ko e ʻōlita ko ia ʻi langi, ko e ʻōlita ʻoku ʻave ki ai ʻetau ngaahi hū kotoa pē, ʻetau ngaahi lotu hūfia kotoa pē, ʻoku hoko ia ko e ʻinisēnisi pe ko e meʻa namu kakala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, talanoa ki ai Fakahā vahe 8. Tau sio pē ʻo toki ʻetau fononga mai, ē? Pea ʻi ai leva mo e ʻōlita feilaulauʻanga, ʻa ia ko e ʻōlita e feilaulau tutu, naʻe tuʻu ʻi tuʻa he tēniti ko eni, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai. tēniti ʻafioʻanga. Naʻe tuʻu ia ʻi tuʻa he lotoʻā. ʻA ia ko e foʻi lotoʻā ko ē ʻi tuʻa ko ē naʻe ʻāʻi ʻaki ko ē tēniti ʻafioʻanga. Ko hono nāunau lahi ia, ko e ʻōlita, faiʻanga feilaulau tutu, mo e ngaahi feilaulau kotoa pē naʻe tuʻu ia ai. Pea, ʻa ia ko e fuʻu lotoʻā. Naʻe ʻi ai mo e pēsoni tafitafi, naʻe tuʻu e pēsoni tafitafi ʻi he vahaʻa ko ē ʻōlita, pea mo e tēniti ʻafioʻanga. ʻA ia, te ʻalu atu ʻo fai ʻete feilaulau angahala, pea ʻosi ko ia, pea fufulu ke tafitafi ʻi hoto nima mo hoto vaʻe. Pea te toki ʻalu leva ʻo hū ki he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau pē ia, ko hono fakatonuhia ko ē hono ʻomai kiate kitautolu, ko e feilaulau ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku maʻu ai e fakatonuhia. Pea ʻosi ko ia, pea hanga leva he Laumālie ko e vai fakamaʻa ia ʻoku ʻomai ke pālutu ʻetau moʻui, ke fai haʻatau fakamāʻoniʻoni, ʻo teuteu ai ke tau toki hū ki he potu toputapu ʻi he langi. Pea nau ngaohi leva mo e fuʻu lotoʻā ko ē ʻo e ʻafioʻanga, he naʻa nau ngaohi tafaʻaki faka-Tonga mo e tafaʻaki fēfē naʻa nau ʻai, ʻa ia naʻe pui, ko e ngaahi fuʻu puipui hinehina. Naʻe ʻai ʻo filo vavae hinehina. Kiupite ʻe 100 hono lōloa, kiupite ʻe 50 hono maukupu, pea kiupite ʻe 100. Naʻe hanga maʻu pē, manatuʻi naʻe tuʻu maʻu pē tēniti ʻafioʻanga, foʻi lotoʻā ko eni ʻo hanga ki hahake. Ko e tuʻutuʻuni pē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua. Hanga maʻu pē ki hahake hono matapā. ʻA ia ko e tafaʻaki muʻi lotoʻā ko ē ki hihifo, naʻe tuʻu ai ko ē ʻafioʻanga ko eni, tēniti ʻafioʻanga ko eni. ʻA ia, ko e tuʻu ko ē Western Wall ko ē ʻi Selusalema ʻoku kei toe, ko e meʻa ʻoku nau fakaʻapaʻapa ai ki ai, ʻoku nau pehē, ko e holisi ia naʻe tuʻu ʻo ofi taha ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻe hanga e temipale ki hahake. Ka ko hihifo naʻe tuʻu ai ʻa e potu toputapu. Kae kehe, naʻe ʻi ai leva mo e, ko e lotoʻā ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga naʻa nau ngaohi ia, ʻa ia leva mo hono puipui ʻi muʻa, ē? ʻA ia ko e, naʻe pehē, kiupite 15 mei hē, hono matapā ko ē hanga ki hahake, kiupite 15 mei he tafaʻaki ko ē, kiupite 15 mei he tafaʻaki ko ē, 30 ia, ʻa ia ko e foʻi matapā naʻe kiupite ʻe 20. Pea naʻe ʻi ai leva hono ngaahi pou, ʻo lī ai hono puipui, ke puipui ʻaki ʻa e lotoʻā ko ē ʻo e tēniti ʻafioʻanga. Kae kehe, ko hono ngaahi fetongi taipe, naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ko e tēniti ʻafioʻanga, tatau tofu pē mo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ʻai kakano. Tau mamata ai, ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Sione, ē? Tau mamata ai ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha tupu mei he Tamai, fonu he ʻaloʻofa mo e moʻoni, lea ki ai ʻa Sione, ko e tokotaha ʻoku lahi ʻa Sione. Naʻe muʻomuʻa pē ia ʻa Sione. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e ʻOtua ia. Naʻe ʻi muʻa noa pē ia ʻiate kitautolu kotoa pē. Pea ʻoku tau maʻu mei ai, mei hono fonu, ʻa e ʻaloʻofa ki he ʻaloʻofa. He naʻe foaki e lao kia Mōsese, kae hoko mai e ʻaloʻofa mo e moʻoni ʻia Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 6, veesi 16 ki he 18, ʻoku nofo ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻa kitautolu. Ko hono siasi, ʻa kitautolu hono kakai, ʻafioʻanga ia, pea ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke fakamāʻoniʻoniʻi ai kitautolu, te tau fakakautaha mo e kakai ʻoku nau tui ki he ngaahi meʻa ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. He ʻoku faitatau ʻi he hā e fale tapu ʻo e ʻOtua mo e Tamapua. Ko e fale tapu kimoutolu ʻo e ʻOtua moʻui, ʻo hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua, te u nofoʻia ʻa kinautolu, ʻeveʻeva ʻiate kinautolu, pea ko honau ʻOtua ia, pea ko e kakai ʻa kinautolu, pehē ʻe he ʻEiki, ko ia mou haʻu meiate kinautolu, pea ke ʻataʻatā ʻa kimoutolu, pea ʻoua naʻa ala ki he taʻemaʻa. Pea te u maʻu ʻa kimoutolu. Ko e lau ia ʻa e folofola ʻa e ʻEiki Māfimafi, te u ʻiate kimoutolu ko e Tamai, pea ko hoku ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻa kimoutolu. Ka leva ʻoku teunga ko ē taulaʻeiki, teunga ʻa e taulaʻeiki naʻe ngaohi mei he lanu ʻe tolu. Ko e kula poʻupoʻuli, kula ʻahoʻaho, mo e lanu langi, pea mo e vavae hinehina, ē? Hanga ʻe Molitoni ʻo fakamatala he taha ʻene ngaahi himi, ʻa e ʻuhinga e lanu. Ko e lanu langi, ʻa ia ko e pulū sāsione, ʻa ia ko e pulū moana, ʻa e lanu ko Toloa. ʻI he tau meʻa tautolu ko e lanu langi, ko e lanu sāsione, lanu ko e pulū langi, ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga, fakaʻuhinga ʻa Molitoni, ko e lanu ia fakatonuhia. Kuo maʻa hoku langi ʻo e fuʻu tafitonga, hā mai ʻEiki he taimi kotoa. Ko e kula poʻupoʻuli, ko e fakamanatu ē ʻo e toto ʻo e kuohili, toto ʻo e ngaahi feilaulau ko e manu, naʻe fai he kuohili. ʻA ia ko e toto kuo motuʻa, ē? ʻA e kula poʻupoʻuli, ko e kula ʻahoʻaho leva ko e taʻataʻa ia ʻoku kei lelepa. Ko e toto ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku kei lelepa ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni. ʻA ia, ʻoku mālie maʻu pē ʻa e fakakaukau ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ne ʻai ke lanu taha, ʻoku ne ʻai pē maʻu pē ke fakaʻofoʻofa. Ne hanga teuteuʻi. Meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻai, ʻoku ne ʻai ke fakaʻofoʻofa ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ne hanga. ʻA ia ko e fuʻu teunga ko ē ʻo e taulaʻeiki, mou sio ai, Ko e fuʻu, naʻe fuʻu kofu tuʻa lanu pulū, ʻefoti hinehina, fatafata naʻe tuʻu ai ko e sifa fatafata naʻe ʻi ai e ngaahi maka mahuʻinga, ngaahi maka ko ē naʻe tohi ai, maka 12 naʻe tohi ai e hingoa ko ē ʻo e ngaahi matakali ʻo ʻIsileli. Funga uma ko ē ʻefoti, naʻe tā ai e hingoa ngaahi maka, tohi ai e hingoa maka ʻōnike, tohi ai e hingoa ko ē ʻo e ngaahi ono hē, ono hē, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fua e kakai, e matakali ko ē ʻo e ʻOtua, heʻene hū kotoa pē ki he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fua atu ʻa ʻIsileli pea ʻoku ʻi hono fatafata ʻa ʻIsileli. Tau fakakaukau ki ai kia Sīsū Kalaisi ko hotau taulaʻeiki, ne fai hotau hūfekina. ʻOku ne fua, ʻoku ʻi hono fatafata ʻa kitautolu hono kakai, koeʻuhi ko ʻetau tui ia, ko e kakai tui ia. Ko e ʻuhinga ʻetau nofo ʻi hono fatafata. Hangē ko e nofo ko ē, ʻave ko ē ʻa Lāsalosi ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Koeʻuhi ko e feituʻu ia ʻo e kakai tui ki he manavaʻofa, ki he fai meesi ʻa hotau ʻOtua, ne fai ʻaki hono fakatui kitautolu ki ai. Pea ʻikai pē ai ka ko e naʻe ʻi ai hono kalauni koula. ʻA ia ko hono kalauni koula ko e laʻi meʻa. Ko e naʻe ʻi ai pē hono tatā fakaʻēpani, tatā hangē ko e tatā taʻomā. Pea naʻe ʻi ai leva foʻi kalauni koula ʻi muʻa naʻe tohiʻi ai ko e tāpuhā kia Sihova. ʻOku ou fakakaukau ko e ngaahi fetongi taipe. Ko e Fakahā vahe 1 veesi 6 talamai, ngaohi kitautolu ko e tuʻunga taulaʻeiki. Sio, ko ʻĒlone pē ia, pea mo e haʻa Līvai naʻa nau taulaʻeiki he tēniti ʻafioʻanga. Ko tautolu eni ia kuo ngaohi kitautolu, ko e meʻa ʻe ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ngaohi kitautolu ko e tuʻunga taulaʻeiki ki he ʻOtua. Mo e Fakahā vahe 1 veesi 6. 1 Pita vahe 2 veesi 5, ko hotau fatongia ke ʻohake ngaahi feilaulau fakalaumālie ʻoku ʻaonga ki he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ē, ʻa ia ko e ngaahi feilaulau ʻoku tau ʻohake, ko e lotu. Ko tautolu ko ʻetau feilaulau, feilaulau lotu. ʻE tau hoko ko e kau tangata faʻa lotu. ʻAi haʻatau taimi lotu, kau tangata. Pongipongi, 6, ko e 6, ko e 9, 12, 3, 6. ʻOku totonu ke tau lotu he, meʻa ko e talamai ʻe Tēvita ʻoku fitu ʻene lotu ʻaʻana ia. Talamai Saame 55, ko e efiafi, mo e pongipongi, mo e hoʻatā, fai ʻeku lotu. Sio, ʻa ia ʻoku totonu ke ʻi ai haʻatau taimi lotu, ko hotau fatongia fakataulaʻeiki ʻoku tau tuʻu ʻo fakafofonga ʻetau ngaahi meʻa ki he ʻOtua. Mo meaʻi, ʻoku hanga he lotu ʻa e māʻoniʻoni ʻo liliu e meʻa lahi. Koeʻuhi he ʻoku fanongo e ʻOtua. Pea ʻoku tau lava ʻe tautolu ʻo feʻunuaki holo e ngaahi meʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻaki ʻetau lotu. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi he ʻoku tau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e māfimafi kotoa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku ʻi hono huafa. Pea ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia ia ʻoku makatuʻunga ai hono tali ʻetau lotu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hono tali koeʻuhi ko ʻetau māʻoniʻoni mo ʻetau lelei. Ka koeʻuhi ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, kakato e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, ʻene talangofua ki he Tamai, pea mo ʻene pekia maʻatautolu koeʻuhi ke fai hotau fakamolemole. Kae kehe, ko e fuʻu teunga ko ē ngaohi ʻo fakatui ʻaki e taulaʻeiki, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko tautolu ia kuo tau huʻihuʻi ʻe tautolu hotau teunga motuʻa, e tangata motuʻa. Mo ʻene ngaahi falengāngāue, ka ʻoku tau ʻai e teunga ko e tangata foʻou. ʻA ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou e ʻīmisi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻa ne ngaohi ia ke hokosi hono ʻilo kānokano. Pea talamai Kolose vahe 3 veesi 14, mou kofu tuʻa ʻaki e ngaahi meʻa ko ia kātoa ʻa e ʻofa, ko e fakamaʻu ia ʻa e haohaoa. ʻA ia, ʻoku hangē ko e fuʻu kofu, ko ʻetau noʻo ia ko ē, ko e noʻo ia ko ē ʻetau. ʻOsi ai ko e fuʻu teunga pea ʻoku ʻi ai leva e noʻo fatafata ko ē taulaʻeiki. Ko e noʻo ko ē fuʻu teunga ʻoku tau tui ko e ʻofa. Noʻo ʻaki e ʻofa, he ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo, ʻoku totonu ke, ko e ivi taulaʻeiki. Koeʻuhi ko e veesi 18, he ko e meʻa ko ē kuo ne mamahi Naʻe kiʻi mate ʻetau meʻa, ē? Mahalo ko e, singa ko e kiʻi, mahalo ko e kiʻi Zoom ko eni. Kae kehe, Ka ko e fakakaukau ko e toe hanga pē ʻo kiʻi share atu pē ʻetau meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai mei ʻosi, ē? Ko ia, ko e fakakaukau ia. Tau ʻunuʻunu atu mālohi ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa. Koeʻuhi ko hotau taulaʻeiki lahi ʻoku tokoni kitautolu ʻi hotau ngaahi vaivai. ʻIo. Pea ko e ʻoku tau ʻunuʻunu mālohi atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua. ʻE, manatuʻi foki ʻafioʻanga ʻaloʻofa ko e funga puha fuakava ia. Talu ni ʻOtua naʻe tuʻo taha pē hū ki ai e taulaʻeiki ia he taʻu, ʻaho e fakalelei. Ka ko eni ʻoku tau hū tautolu ki ai ha taimi pē. Koeʻuhi he kuo ʻosi hū atu ki ai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau taulaʻeiki ia ʻoku ne fai hotau feilaulau ʻi ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fiefia ai ke tau hū ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻunuʻunu atu mālohi ki ai, Hepelū vahe 4 veesi 15 mo e 16. Ke tau maʻu kelesi mo ha meesi ke tokoni kitautolu ʻi hotau ngaahi vaivai. Pea talamai leva Hepelū vahe 10 veesi 19. ʻOku tau maʻu e loto lahi ʻia Sīsū Kalaisi ke tau hū ki he potu toputapu ko ē naʻe sio ki ai ʻa Mōsese. Ko e potu toputapu ko ē he langi naʻe hū ki ai ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻetau feilaulau. ʻA ia manatuʻi foki ko e fakatātā pē eni ia ʻo e meʻa ko ia ʻeni naʻe fokotuʻu heni. Hifo mai ki ai e laumālie ʻa e Sikaina, ka ko hū ʻa Sīsū Kalaisi ki he potu toputapu moʻoni ia ko ē naʻe sio ki ai ʻa Mōsese ʻi he moʻunga. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo tofa ha hala foʻou, ʻa ia ko e ʻuhinga naʻe mavae ua e fuʻu tatau. ʻI he ʻaho ko eni te tau fakamanatu e pekia he uike kahaʻu. Ko hono ʻuhinga ia, he kuo tofa ai ha hala foʻou mo moʻui, ke tau hū ai kitautolu ki he langi. Pea fakaʻosi leva ai ʻio, ko e fokotuʻu, naʻe fokotuʻu leva ʻe Mōsese tāpanekale, pea ne hanga ʻo pani e tāpanekale, mou fakakaukau ki ai. ʻA ia ko e fatongia fakamīsaia naʻe fai he tāpanekale. Ko e hā e fatongia fakamīsaia? Ko e ʻave ʻetau hia. Ko e fai hotau fotufotuaki ki he ʻOtua. Ko e ʻū fatongia fakamīsaia ia. Naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakakakato e fatongia ko ia, ka ko e feilaulau ia naʻe pau ke fai pongipongi mo e efiafi, he tēniti ʻafioʻanga, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ko e feilaulau ʻaho fakalelei, ko e ngaahi feilaulau tuʻutuʻuni, naʻe fai ia he ko e fatongia fakamīsaia ia ʻo hotau Mīsaia, toki fakakakato ia hotau Mīsaia, ka naʻe pani. ʻA ia ko ʻenau tuʻu ko ē ʻenau nofo ʻi toafa, ko honau Mīsaia e fuʻu tāpanekale mo e kau taulaʻeiki, naʻe pani kātoa kinautolu, ʻo nau hoko ko e Mīsaia, ʻo nau fai e fatongia fakamīsaia ʻe he fuʻu tēniti, mo e kau taulaʻeiki, mo e ngaahi feilaulau naʻe fai. Pea ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne talamai kiate kitautolu, ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au. Naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva, ne fekau ke fanongonongo, tukuange ki he pōpula mo e ʻā ki he kui, ne fekau e taʻelikina ke ʻalu ko e tauʻatāina. Sio ko e ngaahi meʻa, naʻe fai honau fakatauʻatāina, ko e fekau ia ko ē naʻe fai ko ē mei he tāpanekale ki he kakai angahala kotoa pē naʻe fou mai, mo ʻenau feilaulau ke fai ʻi he tāpanekale, ʻi he tēniti ʻafioʻanga. Mou ō kuo fakatauʻatāina mo, mou ō kuo hōifua mai e ʻEiki kiate kimoutolu, kuo ʻave hoʻomou ngaahi hia. Ko e fatongia fakamīsaia naʻe fai ia ʻi he tēniti ʻafioʻanga. Pea ko e meʻa naʻe fakanofo leva ʻa Mōsese, ʻa ʻĒlone mo hono ngaahi foha, ke nau fai, pea fai e ngāue ʻo kakato. Ko e meʻa mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi, neongo ʻoku moʻoni ia naʻe ʻafio e ʻOtua ai, ka naʻe talamai kiate kitautolu ʻe Paula, ʻEkisoto, ʻia Ngāue vahe 17 veesi 24, ke tau manatuʻi pē ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ia ʻi ha fale naʻe ngaohi ʻe ha nima ʻo ha tangata. Ko e ʻuhinga pē potu toputapu ʻa e kiʻi falelotu ko eni ʻoku tau tuʻu ai fakataha e kakai ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻafio e ʻOtua he lotolotonga e kakai. ʻOku ʻikai ke pehē ke nofo e ʻOtua he ngeʻesi fale. Ko e toputapu pē ʻa e fale ko ē ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻi he lotolotonga hono kakai. ʻOku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua he fale langa ʻe ha nima ʻo ha tangata. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa naʻe fanongo ai ʻa Paula, ʻaho ko ē naʻa ne fakatangaʻi ai ko ē, naʻe tolomakaʻi ko ē ʻa Sitīveni. Manatuʻi naʻe tangutu pē ai ʻo tānaki e kofu, kau tama ko ē naʻa nau fai e tolomaka, ʻo fanongo ki he malanga ko ē ʻa Sitīveni. Pea ko e taha e konga malanga ʻa Sitīveni, naʻe pehē ʻe Sitīveni, ka neongo ia, tā ʻoku ʻafio ʻa e ʻEiki ʻi taupotu ʻi ha meʻa kuo ngaohi ʻe ha nima. ʻOku ou tui naʻe maʻu ʻe Paula ia e foʻi konga ko ia meia Sitīveni, ʻo ʻalu ia mo ia ʻo fai ʻaki ʻene ngāue fakafaifekau. ʻIa, ʻia. Tau nofo leva mo e ʻOtua, hāʻele hifo e ʻOtua, hili ia naʻe ʻufiʻufi he ʻao e tēniti fetaulakiʻanga, fakafonu e lāngilangi ʻo e ʻOtua e tēniti ʻafioʻanga, pea ʻikai ke lava Mōsese ke hū ki ai. Ko Sīsū e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻene talanoa te u holoki e fale tapu, pea te u toe fokotuʻu ia ʻi ha ʻaho ʻe tolu. He ko Sīsū, ko e ʻuhinga e tēniti ko ē naʻe langa ko ē, ko e vīsone ia. Ko e palōfisai ia ʻo Sīsū Kalaisi, ko e fale tapu ʻo e ʻOtua. Naʻe haʻu ia ʻo holoki e fale motuʻa ko eni. ʻA ia he ko e tāpanekale naʻe hoko ko e temipale. Holoki ʻe ia. Ka ne fokotuʻu e tēniti foʻou, e fale tapu foʻou, e temipale foʻou ʻo kitautolu ia. ʻO fakakau atu kitautolu ki ai ko hono kakai. Pea talamai leva he fakaʻosi meʻa, naʻa nau fononga leva ʻa haʻa ʻIsileli pea mo e ʻao. ʻA ia naʻe hoko e ʻao, ko e tataki ʻaho mo e poʻuli, ko e ʻao ʻi he, pea ka hiki hake ʻa e ʻao heʻene fakamalumalu e tēniti ʻafioʻanga, naʻe fononga atu ʻa haʻa ʻIsileli ʻi honau ngaahi fonongaʻanga kotoa pē. Pea kapau ʻe ʻikai hiki hake ʻa e ʻao, pea naʻe ʻikai te nau fononga, kae ʻoua ke hokosia ʻa e ʻaho kuo hiki hake ai ia. He naʻe fakamalumalu ʻa e tēniti ʻafioʻanga ʻe he ʻao ʻo Sihova ʻi he ʻaho, pea ʻi ai ha afi ʻi he poʻuli, ʻi he lotolotonga ʻo e fale ʻo ʻIsileli kātoa, ʻi honau ngaahi fonongaʻanga kotoa pē. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e tatau ko ē ʻo e ʻao, pou ʻao, ʻa e Sikaina, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻuhinga haʻu e Laumālie ʻo nofo pea ne tataki kinautolu, he ko e meʻa ʻoku nau ʻilo pau ai, ʻe te nau aʻu ki he fonua. Koeʻuhi he ko e ʻao ʻoku ne ʻave kinautolu ki he fonua. Hangē tofu pē ia, ko e ʻomai e Laumālie ʻo e ʻOtua ke nofo ʻiate kitautolu, silaʻi ʻaki kitautolu, ko e meʻa naʻe talavou lau ki ai ʻa Paula ko e ʻEfesō vahe 1 veesi 13 ki he 14. Pea ʻi hoʻomou tui foki, naʻe fai ʻiate ia hoʻomou silaʻi ʻaki ʻa e Laumālie naʻe talaʻofa, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e meʻa fakaʻamanaki ʻo honau tofiʻa, ʻo hotau tofiʻa. Koeʻuhi ke lava e huhuʻi ʻo ʻene koloa naʻe fakatau, fakamālōʻia ʻene langilangia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai. Ko e pou ʻao mo e pou afi, ko e meʻa fakaʻamanaki ia te nau aʻu ki he fonua. He ko ʻene haʻu ke ʻave kinautolu ki he fonua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku tuku kiate kitautolu, ko e meʻa fakaʻamanaki ia te tau aʻusia hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe. Ko e tēniti ko ē naʻe langa pē ia he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa, pea naʻe tuʻu he toafa, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻAfiona. ʻE fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke mau langa ha meʻa pehē, ngaahi meʻa ko ē naʻe fai hono ngaohi, ʻi he nāunau naʻe tuku ʻi loto ai. Fakafetaʻi kuo mau maʻu kotoa e ngaahi tāpuaki, ʻo e nāunau ko ia mo e tēniti ko ia ʻiate koe Sīsū. He kuo mau hoko kimautolu ko ho ʻafioʻanga. Fale ho Laumālie ʻiate kimautolu pea silaʻi ai kimautolu. Ko e meʻa fakaʻamanaki ia. ʻE tataki pē kimautolu ho Laumālie ʻaho kotoa pē, ke huʻihuʻi homau tangata motuʻa kae ʻai e tangata foʻou ko ē ʻo hēvani. Kae ʻoua kuo mau aʻusia hēvani mo e moʻui taʻengata. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.